Онно бу эйиэхэ оҕоҕор маннык светоотражающай элемены кэлэ-бара оскуолаҕа кэлэ-бара туһанарыгар. Инспектор Василий Руфов балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ үөрэх дьыла чугаһаабытынан үлэтэ күүһүрдэ. Кини Дьокуускайга Комсомол болуоссатыгар кэрийэ сылдьан фары уотугар дьиримниир значоктары уонна өйдөбүнньүк кумааҕылары туттарда. Бу маннык светоотражающай элеменнэри хайаан даҕаны туһаналларын гына, бу сотору 1 сентябрьга оскуолаҕа баралларыгар, кэлэллэригэр иккис симиэнэҕэ бу хараҥа бириэмэҕэ маннык суоппардар ыраахтан көрөллөрүн гына. Болҕойун оҕолор диэн акция Россия үрдүнэн атырдьах ыйын онуһуттан балаҕан ыйын уон биэһигэр диэри барар. Тэрээһин ылбычча ыытыллыбат. Россияҕа даҕаны, Саха сиригэр даҕаны суол быһылааныгар үүнэн эрэр көлүөнэ оһоллонуута улахан. 2017 сыл саҕаланыаҕыттан суол-иис саахала хоромньута суох ааспата. Ол курдук, оҕо кыттыылаах республикаҕа 104 саахал тахсыбытыгар 122 оҕо араас таһымнаах эчэйиини ылла итиэннэ онно түөрт оҕо олус хомолтолоохтук суорума суоллана. Ону сырдатар уонна атын кыһалҕалар тустарынан бу ГАИ салалтатыгар пресс-конференция ыытылынна. Суруналыыстары кытта көрсүһүүнү ГАИ сулууспатын Саха сиринээҕи салайааччыта Самсон Чупров иилээн-саҕалаан ыытта. Онно иһитиннэрбитинэн саахалы таһаарыыны ордук итирик дьон эбэллэр. Хэттэ ый түмүгүнэн быйыл буоллаҕына 4835 киһи итирик туруктаах түбэстилэр. Ону миэхэ дьиксинэрим диэн быйыл аҥаардас 200-тэн тахха тыраҥаардарбыт уруулга итирик туруктаах улууруу эмиэ баар. Маныаха бу сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 647 суол-иис саахалыгар 67 киһи суорума суолланна, 804 киһи эчэйдэ. Онно үрдүк көрдөрүү ордук Дьокуускайга, Нерюнгрига, Мииринэйгэ, Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка таҕыста. Павел Никифоров, Василий Соловьев, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.